Þegar að jarðskorpuflekarnir hreyfast til, og eins og ég hef áður sagt, þá geta þeir farið í sundur frá hver öðrum, þeir geta rekist svona til hliðar við hvorn annan eða rekist saman, þá byggist upp spenna. Þetta er ekki þannig að þetta renni bara til og við getum, ef ég held á blaði til dæmis og ætla að toga það í sundur og þá get ég toga þannig til það rifnar, þá kemur kippur eða ekki þegar það rifnar. Þetta er svolítið það sama. Byggist upp spenna, svo þegar það gefur eitthvað eftir, þá kemur hnykkur. Það eru jarðskjálftarnir. Það fer eftir ýmsu hversu stórir skjálftar eru og eru mældir eftir svokölluðum magnitúdkvarða. Á Íslandi verða jarðskjálftar á hverjum einasta degi. Þar sem jarðskorpuflekar mætast verða jarðskjálftar oft daglega, en langflestir eru mjög litlir. Jarðskjálfti sem er 1 til 2 á þessum kvarða, við finnum ekki fyrir því. Þetta er svolítið bara eins og stór bíll keyrir fram í húsinu okkar. En þegar jarðskjálftarnir 4-5, 3-4-5, þá eru fann að taka eftir þeim. Og þegar þeir eru konir yfir 6, þá eru þeir farnir að valda skemmdum, minnstu kosti sumstaðar. Það er eins og mjög breytilegt eftir löndum hvaða reglur gilda til dæmis hvernig má byggja hús og hversu mikið hús eiga að þola. En allra stærstu jarðskjálftarnir eru og yfir 9. Og þá eru miklar skemmdir alveg sama hvað. Það er ekkert hægt að byggja hús þar sem öll hús þola jarðskjálfta upp á 9 eða meira. Það eru sum hús sem þola það en mörg skemmast, þó þau hrynji kannski ekki endilega. Og í þessum allra stærstu jarðskjálftum þá verða oft til flóðbylgjur líka því að þá kemur hnykkur á hafsbotninn og þá fer af stað flóðbylgja og þær geta valdið skaða líka. Þið kannski hafið heyrt í fréttum í jarðskjálftum til dæmis í Suður Ameríku, í Chile eða Perú eða í Japan eða Indónesíu að þá eru gefnar út flóðviðvaranir. Því að flóðbylgjur fara þá yfir og það hefur gerst að það verður jarðskjálfti í Japan sem veldur flóðbylgjum allt Kyrrahafið. Á Íslandi eru jarðskjálftar algengastir við þessi flekaskil eins og sem að liggja upp í gegnum Reykjanesið, upp í gegnum Suðurlandið, Hálendið og út Tjörnesið fyrir norðan. En á Íslandi er eiginlega ekki hægt að fá jarðskjálfta sem eru mikið stærri en 7. Einfaldlega vegna þess að jarðskorpan hérna er frekar þunn af því að þetta eru 2 flekar að fara í sundur og svo byggist upp jarðskorpa með eldgosum þannig að þess vegna er ekki bara Ísland í tvennu lagi. Þegar jarðskorpan er svona þunn þá næri ekki að byggjast upp nógu mikil spenna, hún losnar alltaf strax. Þess vegna verða margir jarðskjálftar í Íslandi en ekkert rosalega stórir. Það eru hins vegar dæmi jarðskjálfta nálægt 7. Árið 2000 og 2008 voru jarðskjálftar á Suðurlandinu yfir 6. Voru að valda töluverðum skemmdum en engum slysum, engin hús hrundu en það voru nokkur hús sem skemmdust það mikið að það var ekki talið borga sig að gera við þau. Hús á Íslandi eru byggð til þess, og það er bara reglur á Íslandi, að hús eiga þola jarðskjálfta upp undir 7. Myndirnar hérna eru frá þessum skjálftum. Þetta er 2008 skjálftinn. Þetta er Ingólfsfjallið. Þá hrundir niður svo mikið grjót. Og sjáum við rykið sem kemur frá grjótinu. Þetta held ég að sé eftir 2000, annarkvort 2000 skjálftan. Þeir voru 2 árið 2000 með cirka 2 vikna millibili. Síðan hafa voruð stærri skjálftar fyrir norðan líka. Sérstaklega í kringum Húsavík og í kringum Dalvík og þar.